ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Mari dage i bas ngumputi pekan doanta wari si peduaken enda, ertoto kita sipindo gegeh i bas Dibata nari, gelah ngasup kita ndekehken ras ngaloken katana. Toto kita. Malem ate kami, Tuhan, erkiteken keleng ateNdu igejapken kami la erleka bas kegeluhen kami. Malem ate kami, Tuhan, erkiteken bekas pengarak-ngarakNdu kegeluhen kami lit i bas dame ras mejuah-juah seh bas paksa genduari. O Tuhan, tetap kami kerina metedeh ate nandangi kataNdu. Sebab kataNdu me gelemen cikepen kami, si tuhu-tuhu i bas kami ndalani kegeluhen i babo doni enda. Ipindo kami i bas kuasa Kesah Si BadiaNdu, nampati kami ras petunggung kami alu tutus ate, ndekehken ras ngaloken kataNdu, gelah kataNdu e pepanken kami bas pusuh ras kegeluhen kami. DemiNdu pusuh kami, o Tuhan, alu dameNdu. DemiNdu pusuh kami, o Tuhan, alu kataNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari dage sioge kata Dibata i bas Surat Perbahan Rasul-Rasul, Kisah Para Rasul, bindu 21, ayat 1 seh 6. Iogeken kami man banta, Paulus lawes ku Jerusalem. Kenca kami sirang ras kalak ndai, terus kami erlayar ku pulau Kos. Pagina seh kami i pulau Rodos, janah i Rodos nari lawes kami ku Patara. I Patara lit sada kapal muatna berkat ku Penike, inangkihi kami kapal e, jenari berkat kami erlayar. Kenca teridah pulau Kiprus arah kawes, iterusken kami erlayar ku Siria. Singgah kami arah kota Tirus, sebab muaten kapal e ibongkar i je. Nusur kami i datas kapal nari, jenari dahi kami kalak si enggo tek man Yesus. Sada minggu dekahna kami ras kalak si enggo tek e. Bekas pengajari Kesah Si Badia alu meseksek, nina kalak si enggo tek e man Paulus, "Ola kam lawes nangkeng ku Jerusalem." Tapi kenca seh paksana kami berkat, iterusken kami me perdalanen kami. Kerina kalak e ras ndeharana bage pe anak-anakna ikut naruhken kami ku darat kuta, i tepi lawit e ras-ras kami erjimpuh ertoto man Dibata. Jenari kenca kami salam-salamen, nangkih me kami ku datas kapal, janah kalak ndai mulihken ku rumahna. Terjeng jenda. Kekelengen ni Tuhan, tentuna pelaksanaan kebaktin pekan doanta i bas tahun enda ilakoken kita i bas tep-tep jabunta, melibatken kerina anggota jabu, bapa, nande, anak-anak, mungkin pe kerina kebaktin-kebaktin si enggo ilakoken kita i bas kurang lebih 3 bulan dekahna i bas kita ngelakoken PSBB erkiteken pandemik COVID-19. Kekelengen ni Tuhan, pengarapenta kerina arah kai si banci bahan kita i tengah-tengah jabunta, kebaktin-kebaktin si lakoken kita i bas jabunta melibatken anggota jabu tentuna enda banci nambahi kinisadanta, Bage pe ras-ras kita guna mpeteguhi kinirsadan keleng ate tengah-tengah jabu, bage pe mpeteguhi kiniteken ras pengarapenta. Ikut ka pe tentuna arah kita ngelakoken kebaktin i tengah-tengah jabunta. Tentuna enda ngatakenca maka setiap anggota jabu saling belajar, bage, saling meneguhkan. Guna banci ikut mat bagin i bas ertoto. Sabap ertoto e me salah sada cara tindaken i bas kita erkiniteken man Dibata. Janah ertoto adalah tindaken yang sederhana. Ertoto labo ngerana kerna beluhna kita ngerana. Ertoto labo ngerana kerna gedangna isi pertotonta, tapi situhuna ngerana kerna uga kita tuhu-tuhu ngasup erbelas kempak Tuhan. Ngasup kita nuriken isi pusuhta man Tuhan. Bage pe tentuna ngasup ka kita ngejapken kehadiren Tuhan i bas pusuhta, i bas kegeluhenta, i bas dirita, i bas jabunta, dan di dalam situasi dunia saat ini, bahwa Allah hadir bersama-sama dengan kita menuntun perjalanan hidup kita. Dan arah toto me kita terus menjaga relasi percakapan kita dengan Allah yang adalah sahabat yang sejati, yang adalah penuntun sejati dalam hidup ini. Kekelengen Tuhan, i bas pekan doanta tahun enda, mabai kita, ningetken kita, ndilo kita, gelah aku selaku serayan Tuhan, kam selaku ngawan perpulungen, kerina kita serayan Tuhan ras kerina ngawan perpulungen, kita menjadi pendoa-pendoa, menjadi pendoa syafaat, si ningetken man banta maka ertoto la kepeken ngerana kerna dirita saja, tapi ngerana kerna uga kita membuka hati kita, membuka telinga kita, membuka mata kita, melihat, mendengar apa yang ada di sekitar kita. Bage pe tentuna buka pusuhta guna erpengendes ernalem man Dibata. Kekelengen Tuhan, si ogenta ndai i bas Perbahan Rasul-Rasul, kuga perpulungen i kota Tirus ngalo-ngalo kerehen Rasul Paulus. 7 wari dekahna Rasul Paulus ras-ras perpulungen i kota Tirus. Adi siogena i jenda perpulungen i kota Tirus, la ituriken alu gedang ndai uga kondisi perpulungen e. Tapi adi sioge ras-ras, perpulungen i kota Tirus labo perpulungen si mbelin. Perpulungen e sederhana, perpulungen e perpulungen si kitik. Tetapi adi sidah ndai i jenda sioge ras-ras, perpulungen enda perpulungen si mbelin i bas buah kinitekenna. Perpulungen enda enggo ngalo-ngalo kerehen Rasul Paulus alu meriah ukur. 7 wari dekahna kehadiren Rasul Paulus tentuna maba keriahen ukur man perpulungen i kota Tirus, mpegehi kinitekenna. Amin ge ia kitik, perpulungen si kitik, tapi tuhu-tuhu perbahanenna mbelin kal. Ndai ituriken i jenda, kuga maka i bas wari kelawesen Rasul Paulus nerusken perdalanenna ku kota Jerusalem. I bas kota Tirus nari ia akan berlayar menuju kota Ptolemais. Ras i Ptolemais nari me kari ia menerusken perdalanen darat menuju kota Jerusalem. Jadi kekelengen Tuhan, ndai ituriken i jenda maka kerina ia, bapa, nande ras anak-anak, perpulungen si tek e, ikut naruhken Rasul Paulus. Lit i je pasti sedih karena perpisahan. Tapi i je pe lit sada keriahen erkiteken perpulungen e enggo jumpa ras erberita si meriah. Janah pe ndai ituriken i jenda maka perpulungen e erjimpuh ertoto man Dibata, ertoto ia kerina, guna notoken Rasul Paulus, gelah perdalanen Rasul Paulus seh ku Jerusalem alu mejuah-juah. Bage pe tambahna tentuna notoken gelah Rasul Paulus megegeh ras megenggeng kepagi ngalaken perleben yang akan dia hadapi i kota Jerusalem. Enda me ndai ituriken perpulungen i kota Tirus, ncidahken buah kinitekenna, ncidahken kuga kisituhuna kegeluhen perpulungen kalak si tek man Tuhan Yesus, maka ia kerina, bapa ras anak-anakna, ikut dalam doa. Maka adi siimajinasiken kerna kisah enda, alu erjimpuh ertoto ia man Dibata. Tuhu-tuhu kal sigejapken suasana haru, sekaligus juga suasana yang penuh dengan sebuah berkat. Suasana si tuhu-tuhu i je ncidahken maka keluarga-keluarga kalak Kristen i kota Tirus enggo hidup dalam doa. Kekelengen ni Tuhan, kita pe kerina i bas paksa genduari, selaku jabu-jabu kalak si erkiniteken, selaku jabu ngawan ni perpulungen GBKP, selaku jabu serayan Tuhan, kita pe iajuk guna ngusih perpulungen i kota Tirus. Perpulungen si kitik, tetapi mereken perbahanen si mbelin. Bage me arusna kita pe. Maka kita pe selaku perpulungen bas paksa genduari, sebagai orang-orang Kristen bas zaman genduari, kita ikut muat bagin i bas pertoton. Kekelengen ni Tuhan, maka tugasta selaku kalak Kristen ibenaken dalam hal-hal yang sederhana. Doa adalah hal yang sederhana, tindakan yang sederhana. Tapi arah e me kita banci ikut muat bagin guna ikut kita notoken kalak si deban, notoken doni enda alu erbage-bage perleben-perleben si terjadi genduari, notoken gerejanta, notoken perpulungen Tuhan, notoken perberita si meriah, notoken serayan Tuhan, notoken ngawan perpulungen, notoken jemaat. Kita kerina ikut muat bagin. Maka ngatakenca kekelengen ni Tuhan, tugasta idilo guna menjadi pendoa-pendoa. Janah tentuna menjadi pendoa arus enda ibenaken i bas jabunta. Selaku orang tua, kita jadi contoh uga kin arusna ertoto nandangi anak-anakta. Anakta, si nguda denga, si kitik denga, arus kap iajari guna ertoto. Sebab jabu si ertoto e me kap jabu si nggeluh. Si nggeluh i bas kiniteken pertendin. Janah tentuna kekelengen ni Tuhan, ertoto, labo sebatas kita ertoto kerna perpanta, kerna pendahinta lang, tetapi doa babai kita secara lebih luas, maka ertoto kerna banyak hal, kerna erbage-bage situasi yang kita alami, yang ada di sekitar kita. Kekelengen ni Tuhan, sigejapkenlah, maka kerinana ibenaken i bas jabu nari. Gereja membutuhkan orang-orang yang mau terlibat, yang penuh dengan sukarela, kerelaan hati, labo erpalasken kerna keriahenku lang, tetapi erpalasken kerna kita enggo ngejapken keleng ate Tuhan, lias ate Dibata, ngejapken maka kita adalah orang-orang yang telah diselamatkan. Janah tentuna enda me palasta salah sada kita muat bagin i bas ertoto. Janah tentuna lanai perlu kita iajuk, lalap idorong atau lalap isingetken lalap, maka kita min arus ertoto, lang. Tetapi kita isingetken maka doa kita yang sederhana apapun sangatlah berarti. Doa kita yang mungkin tak penuh dengan kata, doa kita yang sederhana, yang sangat pendek sekalipun, sangatlah berarti. Dan doa kita, baik anak-anak, baik yang mungkin tak beluh, yang mungkin merasa belum berpengalaman sekalipun dalam hidup ini, sangatlah berarti. Jadi kekelengen Tuhan, la lit alasenta ngatakenca maka aku la beluh ertoto. La lit ngatakenca maka aku la pernah iajari guna ertoto. La lit ngatakenca maka aku la perlu ertoto. Ertoto cukup i bas kebaktin-kebaktin bersama, lang. Kekelengen ni Tuhan, kita mulai doa dalam hati kita, dalam diri kita, dan tentuna i bas jabuta. Maka kekelengen ni Tuhan, sikejap ras-ras, maka pertoton, berdoa adalah cara hidup kita orang yang percaya. Tentuna mekatep kal kita mbegi, maka ora et labora, berdoa dan bekerja. Itambahi ka, maka ora est labore. Maka ertoto e me kap pendahin. Doa juga adalah sebuah usaha. Itambahi ka, maka labora est orare. Katakenca maka pendahinta e me kap pertotonta. Enda ngatakenca man banta, maka pertoton ras pendahin la terpisahkan. Maka pertoton dan pelayanan tak terpisahkan. Sebab e saling menyatu dan saling melengkapi. Maka kekelengen Tuhan, kita idilo, isingetken i bas paksa genduari enda, maka arah pertotonta pe kita ikut muat bagin ndahiken dahin-dahin si mehuli. Bage pe arah pendahin-pendahinta, kita pe situhuna enggo kap ertoto. E maka kekelengen Tuhan, sekalak si tergelar Oswald Chambers ngerana nina maka doa adalah nafas hidup orang Kristen. Bukanlah apa yang membuatnya hidup, namun bukti bahwa ia hidup. Enda seri ras kai si keturiken oleh tokoh reformasi gereja Martin Luther, maka doa adalah nafas hidup orang percaya. Janah ndai Oswald Chambers enda menulis ka dengan kalimat yang lebih luas, maka ikatakenna, doa adalah bukti bahwa kita hidup. Jadi, sebagai kalak Kristen, sebagai kalak yang percaya kepada Kristus, sebagai orang yang percaya, buktikan kita hidup tentunya melalui doa. Dan tentunya berdoa labo ngerana kerna kita harus ncidahken enda aku ertoto i adepen jelma si nterem, lang. Tetapi bagaimana kita bernafas, menghirup udara, bagaimana kita, ya, bernafas, demikian jugalah kita berdoa. Sebab nafas memberikan hidup bagi kita. Demikian juga doa memberikan hidup bagi jiwa dan kehidupan kita. Kekelengen Tuhan, marilah i bas wari enda, bas pekan doa wari si peduaken enda, kita kerina tetap ikut muat bagin i bas pertoton. Sebab Tuhan tak pernah meminta kita berdoa dengan kata-kata yang muluk-muluk atau dengan kata-kata yang panjang lebar. Bukan demikian. Tuhan tak pernah meminta kita berdoa dengan kata-kata yang indah, puitis, bukan demikian. Tetapi yang paling penting, kita berdoa dari hati. Kita berdoa dengan segenap jiwa. Mungkin ada kejenuhan, ada kelelahan dalam berdoa. Tak dapat kita berkata-kata, tak ada kata-kata yang diucapkan sekalipun. Dalam diam, dalam hening, kita juga berdoa. Keheningan itu, diam itu sendiri juga menjadi doa. Tentunya keheningan, diam dalam penyerahan kepada Tuhan. Jadi enda maka kekelengen Tuhan, kita kerina tetap ikut muat bagin i bas pertoton, anak-anak, orang tua, KAKR Permata, Moria Mamre, Zaitun, kerinana kita menjadi tiang-tiang doa i bas kegeluhen ergereja, ncidahken buah kinitekenta i bas kegeluhenta genduari, khususna i bas situasi perbeben krisis dunia si langa erkedungen seh genduari. Kita kerina tetap menaikkan doa kita, gelah kita megenggeng ngasup ngalaken situasi enda. Kita tetap berdoa, gelah Allah bekerja, dan Allah tak berhenti bekerja, tapi kita dalam doa kita, kita tetap mohon belas kasihan Allah, kita mohon rahmat Allah, agar kiranya Ia memampukan kita menghadapi situasi saat ini. Enda me kata Dibata i bas berngi enda, i bas wari enda, tentuna mpegegehi kita kerina. Tetap berdoa, muat bagin kita, terus kita ertoto menjadi pendoa-pendoa, menjadi tiang doa yang menopang seluruh kehidupan dunia, menopang kehidupan gereja, menopang kehidupan keluarga, menopang kehidupan kita. Tuhan memberkati kita. Amin. Mari dage ertoto kita i bas kita enggo ngaloken ras nehken kata Dibata. Bujur Tuhan, enggo ngasup kami ndengkehken ras ngaloken kataNdu, ipepanken kami bas pusuh ras perukuren kami. AjariNdu kami, Tuhan, gelah kami tetap tutus ras setia i bas ertoto. Muat bagin kami, Tuhan, i bas ndahiken dahin si mehuli. Muat bagin kami, Tuhan, i bas kami erdiate kerna erbage-bage persoalen si lit i sekelewet kami. Ipindo kami perkuah ateNdu, ipindo kami penapatNdu, gelah Kam tetap si ndengkehken pertoton kami, gelah Kam, Tuhan, tetap nampati perdalanen kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, pematang kegeluhen si tuhu-tuhu, kami erpengendes. Amin.